Azul fell-awen. Eh oui, akka i tella. Ad ken-nerǧu ad d-tawḍem. Uqbel ad d-tawḍem, ad s-nwet yiwen n pixu. Allez. Hada. I lxaṭer n Iqbayliyen, i lxaṭer n waklan imeɛzuzen, i lxaṭer n yemrabḍen, aḥuddu aḥunu fell-awen, i lxaṭer akk les Africains, kul yiwen amek i s-semman. Mačči d nekk i wen-isemman aklan, mačči d nekk i wen-isemman Iqbayliyen iḥurriyen, mačči d nekk i wen-isemman imrabḍen, mi ḥemmleɣ-ken akk aṭas, daxel n wul-iw ɛzizit akk, xaṭer d Imaziɣen, xaṭer d Iqbayliyen, aw teṣfam, d Ifriqiyen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ur ttsetḥit ara, ur ttsetḥi ara ay Aqbayli ma tiliḍ zdat Waɛrab, ur ttsetḥi ara ay Akli ma tiliḍ zdat Uqbayli, ur ttsetḥi ara ay Amrabeḍ ma tiliḍ zdat n Uqbayli neɣ Umaziɣ neɣ acu, kif kif-iken akk, deg yiwen wakal i d-tekkrem. Ur ttsetḥit ara. Wagi ǧǧan-t-id wid i yebɣan ad ken-divizin, ad ken-ferqen. Nekni arkelli, kra n win ilulen di Tefriqt Ugafa, à part Iɛerbuben, d Imaziɣen iḥurriyen, d Ifriqiyen avant tout. Wellah ar ḥemmleɣ yiwet n taɣect, Lwennas Meɛtub, akken tessnem-t akkelli. Ḥemmleɣ-tt, ḥemmleɣ-tt yeɛni. Smeḥset-iyi-d i leɛnaya-nwen ciṭuḥ. Ma ɣennaɣ-tt-id bien, dɣa atan ccah ihwa-yi, ma ur tt-id-ɣennaɣ ara bien, ur ttlummut ara. Ayen yakk tessarmeḍ, yessumet-it wegris qerḥen. Tenfiḍ seg-neɣ trewla, tettagiḍ wa k-id-yaddren. Qesdeɣ-k-id ma yi-tamneḍ, ma dagi ad t-neṭleɣ. Ad nɣil d kwi-gullen. Qesdeɣ-k-id ma yi-tamneḍ, ma dagi ad t-neṭleɣ. Ad nɣil d kwi-gullen. Xam iqewqawen, lha ccɣel-agi. Yenna ur tedduɣ ara ɣas ad iyi-yesn. Aql-i ur kkireɣ ara di tmura n medden. Yenna ur tedduɣ ara ɣas ad iyi-yesn dayen. Aql-i ur kkireɣ ara di tmura n medden. Ɣas ad bɣuɣ ad n-aseɣ nefk lbaṭel. Si lbabur makken ad n-rseɣ din infiḥal. Am akken nɣiɣ rewleɣ, nɣiɣ uswi zzenzeɣ, rwaḥ awi beṭel. Am akken nɣiɣ rewleɣ, nɣiɣ uswi zzenzeɣ, rwaḥ awi beṭel. Ayen ur tedduɣ ara ɣas ad iyi-yesn dayen, aql-i ur kkireɣ ara di tmura n medden. Ayen ur tedduɣ ara ɣas ad iyi-yesn dayen, aql-i ur kkireɣ ara di tmura n medden. S lḥif Asmi d-ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ḍefreɣ lɣerba. Abrid i yeqqel lweḍl-iw tewwi-t ddewla. Ami ǧǧiɣ imawlan-iw, kfan yeḥbiben-iw, ur d-tegri wara. Ami ǧǧiɣ imawlan-iw, kfan yeḥbiben-iw, ur d-tegri wara. Ayen ur tedduɣ ara, ass-a d ay-isendayen, ɣliɣ ur kkireɣ ara, di tmura n medden. Axxam iqewqawen. Nekk acu s-nniɣ? Tagi ɣef tmurt-iw, tmurt taqbaylit. Nemlal nqeṣṣer nezha, acḥal i d-teḥka, tessegra-d imeṭṭawen. S lhedra nebda s leḥya, newwi-d isefra ɣef wayen akk i ɣ-iceɣben. Ɣas akka tebɛed tura, lexyal-is yezga, nettwajraḥ deg wulawen. Lmi yefka ttɛud tebɣa, tusa-d s tazzla, s wudem inecraḥen. Tenna-k qqim-d tura, ad k-d-ḥkuɣ merra, ula wayen di t-yuɣen. Allen-is bdant tiliwa, seg imeṭṭi n tmara, ɣef widak i tt-iɣurren. Cerkeɣ lemḥibba terna, deg wassen ar ass-a, atna bḍan wulawen. Ma d lmektub la mečč akka, ad Ṛebbi iwala kul wa ayen t-iqublen. S teḍsa n wudem ay nelɣa, merra tilufa d wayen i yettɛeddayen. Anef i wul ad am-yeḥku. Anef i wul ad am-yeḥku. Ufan d kemm ara sɛuɣ, a tamurt-iw. Lufan d kemm ara sɛuɣ, ay tqerbeḍ d lǧar-iw. D sser-iw nekk am t-ḥekkuɣ, ay iɛetben yakk temẓi-w. Ass-n balak ar zhuɣ, ad kkseɣ ugur deg wul-iw. Ar zdat wellah ar d-lḥuɣ, ad cbuɣ tizyiwin-iw. Ad iliɣ am nekk, am medden irkulli. Mačči am nekk am Iɛerbuben, am nekk am inselmen. Ad iliɣ, ad cbuɣ tizyiwin-iw di l'Europe, di Marikan, di Kanada. Mačči di l'Algérie. Ilha ccɣel-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Imerk-iyi yiwen n point akkenni, daxel n wul-iw kan i yeqqim, iddawar, ileḥḥu. Bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-agi, ay Iqbayliyen i yi-d-ismeḥsisen, yeɛni wid i yi-iḥemmlen, wamma wid i yi-ikerhen, rniɣ-ten ar utertur-iw. Je m'en fiche. Kerheɣ-iyi, ttxelliṣeḍ-iyi. Ha? Tettakeḍ-iyi-d lulu, teččeḍ-iyi, tettaɣeḍ-iyi-d ccrab. Iḥreq ddin n baba-k. Yeɛni ayɣer ara tewteḍ fell-i? Ḍurreɣ-k bac ad txedmeḍ live belli yemmut Ḥmed Aberkan. La, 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 yuli Ḥmed Aberkan, ur yettemmat ara. Ḥmed Aberkan ad iḥḍer tamḍelt-ik. Ay yiwen rrxis, ay yiwen ccmata. Maɛlic, ṭixer-as ad izhu, ad d-yawi les notes. Ur iḥric ara i lakul, ur iḥric ara meskin, ilaq ad d-isnulfu. Axxam iqewqaw. Iḥeqqa-t. Nekkini sɛiɣ yiwet lḥaǧa. Taqerɛet n waman n Ṛṛuqya teswa 20000. Ad tesweḍ, ad teḥluḍ. Ba, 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 ba. Taqerɛet n ṛṛuqya, la ad d-smektaɣ asmi lliɣ d ccix n lakul. Uɣaleɣ, yeɛni, uɣaleɣ am akken ara sɣareɣ tura. Aba nuɣal d ccix. Taqerɛet n lakul, taqerɛet n waman n lakul, taqerɛet n waman n ṛṛuqya teswa 20000. Ih. 20 euros. Ba, ba, ba. Iyya wen-iniɣ yiwet lḥaǧa. 20 euros-nni ad tefkeḍ i tqerɛet. I tqerɛet winat. I tqerɛet n ṛṛuqya. Efk-itent i tqerɛet n ccṛab. Abla Ṛebbi Muḥemmed. Ar d ad tuɣaleḍ d azedgan, d amelḥan. Ih! Ayɣer? Acu d-tekkseḍ i tẓurin? Mi ara tuɣaleḍ ar isusfan. Acu d-tekkseḍ i lxux? Acu d-tekkseḍ i lmecmac itteffaḥ? Acu d-tekkseḍ i lxux, i lmecmac itteffaḥ? Acu d-tekkseḍ i ifires, i lbanan? Acu d-tekkseḍ? Acu sen-id-tessukkseḍ i wigi? D acu sen-d-tessukkseḍ? Bac ad truḥeḍ, la salive, c'est des microbes. K-isusef yiwen ɣer tqerɛet, ad tt-id-taɣeḍ s 20 euros, 20 euros. 20 euros ad d-tawiḍ kilu n lbanan, kilu n tteffaḥ, kilu lxux, lmecmac, lberquq, ismawen-nsen akk tura ḥkut-aɣ-d, ččina, ddin Ṛebbi n baba-k, 20 euros. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Déjà, ma tsetteḍ cinq fruits par jour, ur ttawḍent ara 20 euros ɛla kulli ḥal, parce qu'un fruit, mačči s kilu ara teččeḍ quand même. Mais un fruit par jour, cinq fruits par jour, anda ad iddu Lqur'an Lkarim-agi nwen? Ba, wigi heddren-d i Leqbayel-nni ṭṭsen, mazal ṭṭsen. Ṭṭsen. Ah, ṭṭsen, ih. Ah oui, la ṭṭsen. Arǧu, arǧu, arǧu. Qqimet kan dinna, ah. Bik ṭṭsen, ah. Ala Ṛebbi ṭṭsen, ba, ṭṭsen. Ba, ṭṭsen. Nekkini ad awen-d-fkeɣ un conseil. Un conseil. Ad d-ɛawdeɣ nnwaḍer. Ah, aql-i 66 sna. Kullec nnwaḍer, kullec, mačči ǧahennam i lliɣ neɣ i lǧennet. Aql-i mazal ddreɣ. A widak akken i s-yeqqaren yemmut. Ay k-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ, cfiɣ i wayen iɛeddan. Ay, ad cfiɣ. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ. Ay bdiɣ temẓi ssarameɣ. S ddnub ay selɣeɣ. Ifat akk wayen iɛeddan. Ifat akk wayen iɛeddan. Ifat akk wayen iɛeddan. Tedduɣ, tedduɣ ar tesraft kecmeɣ. Amek ara d-ffɣeɣ? Tedduɣ ɣer tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Yeɛreq-iyi merra iberdan. D labyrinthe. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ. Anaɣ wissen ahat selbeɣ. Anaɣ wissen ahat selbeɣ. Fell-i ur ibeddel zzman. Nerwa leḥbus, nerwa lḥif, nerwa lmerḍ, nectaq sseɛd, tafat, nectaq-iten. Amzun d iḍes ay ṭṭseɣ, neɣ wissen ahat selbeɣ. Fell-i ur ibeddel zzman. Ma d-tegriḍ deg ufus n waɛrab, ma yerwa yečča-k, ma yelluẓ yečča-k. Votit fell-asen, ad twali. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ, mi d-ḍrant ttxemmimeɣ, amek ara qableɣ ar win yettaǧwen qeḍran. Ay ma! Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ, amek ara qableɣ ar win yettaǧwen qeḍran. Mbeɛd qqareɣ-as di zzher i t-tuɣeɣ, qqareɣ-as di zzher i t-tuɣeɣ, anaɣ wissen ahat selbeɣ. Ggriɣ-d af yiri lemḥan, ggriɣ-d af yiri lemḥan, ggriɣ-d af yiri lemḥan. Muqleɣ ar deffir, amek akken ɛeddan lesnin, amek akken ɛeddan lesnin. Muqleɣ ar deffir, amek akken ɛeddan lesnin, amek akken ɛeddan lesnin. Ddunit tettseḥḥir, aḥlil n win ur d as-nessin. Ddunit tettseḥḥir, aḥlil n win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu ad tweddreḍ temẓi-k. Lemči d Ṛebbi ay d aɛdaw-ik, tewwiḍ lhemm s ufus-ik. Yelha ccɣel-agi, sdigutiɣ-ken, ah? Ah, sdigutiɣ-ken, ah? Ay, nekkini ad k-sdigutiɣ, meɛna asdiguti-nni ad k-sdigutiɣ, ad tissineḍ acu d asdiguti. Nekkini ad k-skerheɣ lḥayat-ik, lameɛna ad tissineḍ amek akken i teskerheḍ lḥayat-iw, bac ad tḥefḍeḍ amek i teskerheḍ lḥayat-iw, surtout kečč d aqbayli. Ssneɣ, ssneɣ, nekkini ɣriɣ, ɣriɣ, ẓriɣ anda ɣriɣ nekkini. Ala, ma nniɣ-ak-id, découvrir-d, af-d, nadi, afeg, azɛef, hey! Wa xaṭi. Aḥeqq Ṛebbi ar tɣelḍem. Anwa i iḥemmlen nekkini? Ulac. Anwa i ikerhen nekkini? Ulac. Anwa i yessen nekkini? Ulac. Anwa i yettḥaraben fell-i? Ulac. Ça fait, tu n'existes pas. Nekkini, j'ai existé pour ne pas exister. Arǧu, ttawil kan a Ḥmed. Amek? Ad k-qqareɣ nekki, j'ai existé pour ne pas exister. Aw, ṣafi kečč ad tessifgeḍ iman-ik. Ttawil, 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 xaṭer aṭas ur d-nefhim ara. Oui, nekkini d aqbayli. J'ai existé pour ne pas exister. Amek i tedrewceḍ? Ad k-qqareɣ nekkini, doucement, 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 xaṭer aṭas i d-ilin imeẓẓuɣen-nsen, bɣan ad fehmen. D acu? J'ai existé pour ne pas exister. Eh ben, nekkini, nɣiɣ iman-iw nekkini. C'est-à-dire, j'ai existé pour ne pas exister, xaṭer d nekkini i yeppusin iman-iw ur tt-existiɣ ara. Pa, tuɣal d Einstein a Ḥmed Aberkan. Ttwaliḍ neɣ ur ttwaliḍ ara? Tesleḍ neɣ ur tesleḍ ara? Teẓriḍ neɣ ur teẓriḍ ara? Tesriḥiḍ neɣ ur tesriḥiḍ ara? Theddreḍ neɣ ur theddreḍ ara? Eh ben, nekkini, nekkini, nekkini. Tettwalim akka? Nekkini. Keččini. Nekkini. Nekki mačči d nekkini. Ayɣer? Parce que nekki i yebɣan ur ttiliɣ ara d nekkini. Ba, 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 ssawal a Ḥmed Aberkan, ssiɛqa-yagi, bɣiɣ ad s-d-rewseɣ, ad k-qqareɣ. Bɣiɣ ad s-qqareɣ akken heddreɣ, bac akken ur yettmeḥsis ara cwi i heddreɣ, axaṭer nekk ma heddreɣ, kečč ur yi-d-tselleḍ ara, nekk selleɣ-ak-in. Kečč ur yi-d-tselleḍ ara, ṣafi nekkini ur heddreɣ ara. Ba, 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 ba. Ah, ketbeɣ-t, ketbeɣ-t, ketbeɣ-t dagi, ketbeɣ-t. Ah, wa, ǧa, ǧa. Ttawil kan a Ḥmed Aberkan. Acu k-yuɣen, acu? Tidi, axlul ar dayen. Acu, ax, ax tamacwart, ax, ax, sfeḍ, ax. Acu k-yuɣen, acu k-yuɣen? Tebɣiḍ ad s-tderwceḍ neɣ? Ur k-sderwiceɣ ara. Bɣiɣ ad k-d-rreɣ. Keččini d aqbayli. Ad tleḥḥuḍ s tmeslayt-ik, u ad theddreḍ akken iwata lḥal, u ad tiliḍ ɛzizeḍ akk i lwacul-ik, u ad teksileḍ, u ad tferḥeḍ, u ad ferḥen yid-k. Tuyat-ik ad tent-tɛebbiḍ, tuyat-nsen ad k-ɛebbin. Ad ten-trefdeḍ, u ad k-refden. Ad tazzleḍ ar ɣur-sen, ad d-azzlen ɣur-k, ad tɛeggḍeḍ ad d-ruḥen, ad d-ɛeggḍen ad truḥeḍ, ad ten-tettwaliḍ souvent ma yella wi ixuṣṣen, ur sen-tessawaleḍ ma yella txuṣṣeḍ. Wa ad ferḥen ma sen-tessiwleḍ txuṣṣeḍ. Ad d-azzlen. Kečč ad tazzleḍ. Ttawel kan, ttawel, drewceḍ. Lɛerḍ waḥed deg-sen tẓer. Allô, docteur Saɛdi. Oui. Nniɣ-ak, ata yella yiwen dagi uderwic, i leɛnaya-k, la psychiatrie n Wad Ɛisa, yella umkan? Ah, llan imekwan aṭas. Ḥmed Aberkan-agi, mulac, awi-t-id, awi-t-id. Awi, a Saɛdi. Ur ttxemmimeḍ ara même pas. Ṣaḥa, d'accord. Maɛlic. Amek? Ouais, ssneɣ, ssneɣ. Ssneɣ Karim Ṭabul, ar ssneɣ. Ayt Mangellat, ssneɣ-t, bien sûr, ssneɣ. Safi, ça va. Din Ṛebbi Muḥemmed, ula d tidderwect ilaq-am ad tessneḍ, ça va. Takfarinas, ssneɣ-t, wala ar ssneɣ. Uld Ɛli Lɛaddi, acḥal n ccak-nni. Acḥal yid-neɣ i texxamt? Setta yid-neɣ iderwicen i texxamt. Bezzaf. Anwa? Awcic. Ah, bien sûr, d aḥbib-iw. Taxxamt tis sin yid-neɣ. Ça va. Anwa? Anwa? Rǧu, winna waqil ur t-ssineɣ ara. Ah, d'accord. Naɛima Ṣalḥi. Ah, d tameddakelt-iw, acḥal lḥaɣ yid-s. Taxxamt weḥd-i. Ok, d'accord. Yasmina Xra. Ah, winna ssneɣ-t, ččiɣ yid-s. Ad ruḥeɣ mi yeɛǧeb. Ok, d'accord. Yerbeḥ. Yeraccroché. Ah, ufiɣ-d amkan. Ufiɣ-d amkan, taxxamt weḥd-i, kullec. Ih! Awa Saɛdi, sɛa lpisṭun. A Leqbayel, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ur mmuteɣ ara, ur drewceɣ ara. Lameɛna, tella yiwet lḥaǧa kan di ddunit, ilaq ad tt-tissinem. Ma tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ, par exemple, deux pas en avant, un pas en arrière. C'est-à-dire, aql-ak tleḥḥuḍ. Mi ara tleḥḥuḍ deux pas en avant, deux pas en arrière, c'est-à-dire, aql-ak teqqimeḍ dinna. Yella yiwen yewweḍ ɣer yiwen umkan. Amkan-nni ur iruḥ, ur s-ixemmem ara. Nnan-as-id, ad d-nini yelḥa 40 kilomètres. Nnan-as-id, ulac anda yessufuɣ ubrid-agi, uɣur ad d-truḥeḍ. Pourtant 40 kilomètres i yelḥa, à pied. Ixẓer akka, iwala d lḥiḍ, dagi d lḥiḍ, kullec ara iɛeddi. Ar zdat 40, ar deffir 40. Netta yewwet nneḥ. Nni-as ad qqimeɣ axir da. Ala, ur ttɣimi ara da. Uɣal axir ar deffir. 40 kilomètres. Xaṭer yezmer lḥal, à 5 kilomètres, à 2 kilomètres kan i tɣelḍeḍ. Tuɣaleḍ ciṭuḥ, 5 kilomètres ar deffir, tafeḍ abrid-nni-inek. Wa tɛeddiḍ lḥiḍ-nni i d-tufiḍ zdat-k imi telḥiḍ 40 kilomètres. Aḥmed Aberkan, doucement, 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 Aḥmed Aberkan, xaṭer ḥemmlen-k akk lɣaci, parce que theddreḍ kan, ur tettfelsifeḍ ara, ass-agi atan tesrewleḍ akk medden. Wacu akk i d-iqqimen ar ɣur-k akk? Doucement, Aḥmed Aberkan. A bla Rebbi ar tderwceḍ keččini. Nekk i iderwcen? Lḥif-ik. Kid-as teqriḥt. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw, ma d nekk i iderwcen, a nnegḥ-ik! Acu-ten akk lehdur-agi, a Ḥmed? Xam iqewqaw. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère que on a passé un bon moment. Lfahem yefhem, ma d Ḥmed Aberkan ad iwhem. Yeqqar-d xemmem akk les points d'interrogation dagi deg uqerruy. Tanemmirt-nwen.